Iqnan khawf muiq-ar nan seuv-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq khawf nuisar of luf laer dawqcawq puq ma. Jarlif gui-awr nae ghaq yurgeuf kar-eu. Heqbyaer yawhuiq 11 yawzaq 17 pyeuf mae. Aqbyaqhaq jan-eu mirnae Miqyaer aqyawf-anr lawqhaw ngae, ircav sheuq-awr lawrnaeq ler-euq mae. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif-eu tsanr haw ngae, arlawr, Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr Aqda Miqyaer lawqhaw-euq gar yamawr mae. Arlawr, Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr Aqda Miqyaer lawqhaw ngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq ircav sheuq-awr lawrnaeq ler-euq mae laer, Heqbyaer yawhuiq 11 yawzaq 17-anr heulof yamawr nga. Arlawr, heugar ardanqbae sanqbof 22 yawzaq 1 hawr-eu 2-anr haw ngae khawf heulof-aer durler-eu mae. Arlawr, aqjox nga laer ngeur nar, Aqbyaqhaq-anr Miqyaer lawqhaw le-euq mae. Jeq Aqbyaqhaq-anr nawqli sheuq-awr nae-aer, Mawrliv gawqjawq-anr le-awr ngaq-anr ya lawrnaeq-ir mae laer aernaeq-euq mae jeq. Arlawr, heugar ardanqbae sanqbof yawhuiq 22 yawzaq 1-anr nae 2-anr haw ngae yamawr nga. Arlawr, ardanqbae sanqbof yawhuiq 22 yawzaq 3 nae 4-anr par haw ngae jawr-aq, uqshawq yawnaf-aer laeqhmq-awr nae dovler-euq mae jeq. Arlawr, aqyawf li Miqyaer-anr lawrnaeq ler-eu laer, aqyawf li shif-aer nae Miqyaer-anr lawrnaeq ler-eu laer, uqshawq yawnaf-aer laeqhmq-awr dovler-euq mae jeq. Arlawr, Jarlif-eu tsanr haw ngae, arcaev-aer ghaq zalar mir-a. Arlawr, smq nan byanlar-awr nae haw-aer ngae, mawrlar-eu gawqjawq khoerjawq-anr davler-awq laer Miqyaer aernaeq mae jeq. Arlawr, mawrlar-eu gawqjawq khoerjawq-aq Mawrliv gawqjawq pyeuf mae. Arlawr, gawqjawq khoerjawq-anr davler-awr nae ircav-anr lawrnaeq ler-eu laer le-euq mae. Arlawr, aqduimaf Heqbyaer 11 yawzaq 18-anr parhaw kar-eu. Arlawr, ircav ov nae daefle-euq deuq-anr taef-aer, nawq-euq arjeuq arca laer sawr taef-a laer, Miqyaer-euq dawqma sarjax za-euq khoerghaq, aqyawf-euq aqli tiq ghaq taef khawf lawrnaeq-eu laer ghae-euq mae. Jarlif-eu tsanr ngae, arlawr, Aqda Miqyaer nae bif-euq dawqma sarjax za-euq mae jeq. Arlawr, Aqbyaqhaq ircav ov nae daefle-euq deuq taef-aer, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca laer sawr ma laer Miqyaer dawqma sarjax bifnaeq-euq mae jeq. Aerkhawf, ircav teughaq ngaq-anr saef-awr lawrnaeq lar laer aer ngae, Aqda Miqyaer-euq maeqshi le-awr nae lawrnaeq ler-eu laer Aqbyaqhaq le-euq mae. Arlawr, garkawv heukawv-anr aqduimaf aqjox-aer dzawgeuf paq nga. Arlawr, Aqbyaqhaq aqjox-aer jan-euq nga. Arlawr, Aqbyaqhaq nawqli ircav ov nae daefle-euq deuq-anr taef-aer nawq-euq zaq laer nawq-euq arjeuq arca laer sawr ma laer aertaq-euq, Miqyaer nae panmaeq-euq dawq heudawq yagaq-euq baqdanae, aqyawf aqjox jan-euq nga. Ngaqli-aq, saef khawf ghofdaef lar mae. Dawqma sarjax bif-euq ghaq, dawqma sarjax bif-euq lof-aer janrnya-eu Miqyaer pyeufmae laer Aqbyaqhaq jan-euq mae laer, Lormav yawhuiq 4 yawzaq 21-anr boftaq gar yamawr mae. Arlawr, teu-eu baqdanae Aqbyaqhaq aqyawf li-aq aqyawf nae saef khawf bi ghofdaef lar nya mae Miqyaer-aq laer aqyawf jan-eu mae. Aqjeq mirnae nga, ircav ov nae daefle-euq deuq-anr taef-aer nawq-euq arjeuq arca laer sawr ma laer Miqyaer aernaeq-euq baqdanae mae. Aqmeq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf-anr jir Miqyaer dawqma sarjax biftaq-euq ghawqmya jav mae. Arlawr, aqduimaf-anr jir Miqyaer dawqma sarjax biftaq-euq ghawqmya jav-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf-euq zaq pyeuf-eu aqduimaf-anr jir aqyawf lawqhaw-eu mae. Arlawr, Aqbyaqhaq-anr bae-aq, nawqli tiq ghaq taef khawf ngaq-anr saef-awr ya lawrlar mae laer maeqnaeq-euq mae. Aqyawf-anr heulof-aer lawqhaw-euq mae. Arlawr, heulof-aer janrmaeq naeq-euq mae. Arlawr, aerkhawf aqyawf dawqma sarjax aqjox yataq nga. Nawq-euq ircav ov nae daefle-euq deuq-anr taef-aer nawq-euq zaq, nawq-euq arjeuq arca laer sawr ma laer aertaq-euq dawqma sarjax khoerdawq-anr noeqmawr noeqmawr-aer, Aqbyaqhaq aqyawf-euq ircav lawrnaeq ler-eu laer le-euq mae jeq. Khoerlof durni, Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqli saef-aer nae damqnaeq-euq khawf, aqyawf aqli-anr bi ghofdaef lar nya mae laer heulof-aer jan mae jeq. Arlawr, Miqyaer-aq, Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr aqduimaf hawngae ghaq heulof-aer yurgeuf paq ghae mae. Aqduimaf-euq daefzir-anr jir Sanqpaq Miqyaer lawqhaw luf mae. Arlawr, aqduimaf daefzir-anr jir Sanqpaq Miqyaer tiqjeq lawqhaw luf mae. Gaq-euq nyir deuq-or, nawq-anr Miqyaer aqgeujeq lawqhaw luf la? Ngaq-anr Miqyaer aqgeujeq lawqhaw luf la? Aqduimaf sharnoeq kar-eu. Aqbyaqhaq aqyawf gaqdui dui-eu, aqyawf noeqmawr duidui-eu, aqyawf nuikhanr jav duidui-eu, aqyawf-euq shiqshaq pyeuf-eu aqyawf aqli tiq ghaq taef khawf, jan lafkhoer damqnaeq ler-euq lof-aer, lawrnaeq ler-euq lof-aer, aqduimaf Kalizaq deuq khawfni, Miqyaer aqdui-anr lawqhaw luf-eu maqngeur nar, terbymr tiqbymr khawf ngeur, aqduimaf-anr lawqhaw luf-eu mae. Aqduimaf bif peuq mir-a lor. Jan lafkhoer aqduimaf maqbif peuq-eu, aqduimaf maqdamq peuq-eu, aqduimaf maqlawrnaeq peuq-eu terbymr tiqbymr tanqhmq Miqyaer aqdui-anr sharluf mae. Aqduimaf noeqkeuv duidui-eu, aqduimaf nuikhanr-anr duidui-eu, maqbif mawf-eu, maqdamq mawf-eu, tiq ghaq-anr maqbif peuq-eu terbymr tiqbymr Miqyaer yawf-anr biflar laer aqdui-anr aerluf mae. Khoertaef maqngeur-a, saqsaqnaq gharduq damq-eu maqaer, aryamq damq-eu maqaer, Miqyaer-anr aryamq yur-eu maqaer, aqyawf aqdui-anr bi damq mawf-eu aqdui-anr lawqhaw-eu mae. Khoerlof durni aqduimaf jir heulof dzawgeuf kar-eu. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr aqgeujeq lawqhaw luf la? Sanqpaq Miqyaer nawq-anr aqjeq bimr mawf la? Sanqpaq Miqyaer nawq-anr aqgeujeq mr laer khaer la? Heujeq aqduimaf jan lafkhoer aqyawf-anr bae mrnaeq kar-eu. Jan lafkhoer aqyawf-anr damqnaeq kar-eu. Jan lafkhoer aqyawf-anr bif kar-eu. Jan lafkhoer aqduimaf yawdaef daef kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer gaq-eu iqnyir deuq nae Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof ghaq yurgeuf ma. Yawqha nav-euq khoertav Aqda Miqyaer-euq nuisar-euq guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.